Hey, hayi unomtiritiri uyalwa sana. Not so long ago ke bendenze ivideo ebine live yakhe ke unomtiritiri ethetha ngento yoba uyazisola uba inoba ukhulelwe but ke uzawubuya asixelele. Bathi abantu hayi Tirelo ungakhululingi uyenze loo nto leyo. Babe ke abanye bekhumbula noba kaloku ngokuya wayethethe ngovuyokazi uba wade wakhulelwa ecinga uba fana iza kufikisa izinto loo nto leyo. So ngoku inoba nayo iyakhulelwa kube ecinga uba fana mhlawumbi izawufikisa izinto loo nto between yena Nompumelelo kuba ngoku kukho amahle. Hayi ke sahlala salinda ke uba hayi uzawude athi gqi mhlawumbi achaze uba hayi guys andikhulelwanga okanye ndikhulelwe since ke bethe uzazitshekisha ngengomso. Molweni, ndinamkela kuMamgqobhozi TV. So ke kwaMonday the 11th of August unomtiritiri ke sana wasivezela uba nantsi ke le baby tada une-brand deal kunye nelantukane enye ye-car dealerships. Andiyazi ke uba ngeyiphi na, uthe abantu they must guess which one, and then ke abantu shem they're very happy for her and they shared on their stories. And then ke kuno-mother-in-law wakhe bethunani uMayeni uye wafaka kwi-Instagram stories zakhe. Ndaqomba bethunani shem uMayeni uyasapota kaloku. I'm sure Tiritiri sede walotyolwa so uyasapota ke i-daughter-in-law yakhe. Sayazi ke uMayeni uba uhlala nonyana kaTirelo Nompumelelo uSingabakho, so I'm sure they're very close because sebabona besiya nakwi-restaurants kunye, but ke umva nje ngelizwi uMayeni asifane ke simbone ekunye naye. UTirelo ke uthi bethunani ebedlala ngalaa nto yoba yokhulelwa okanye she's expecting a baby, bengathethi baby elisana, ebethetha ke le baby iyimoto. So ke akakhulelwanga akazoba namntana. Yho selencedile because abantu bebemgxeka kakhulu besithi yho uyenza njani into enje ekubeni koba ebesandokhalazela uba umntana wakhe akasapotwa ngokoneleyo ngutata wakhe. And then uTirelo njengoba ndisithi hayi sana uyalwa ngoku kungoba ebesandoveza i-campaign kunye nethimu. Sabona enye i-campaign noMaybelline, sabona nenye i-campaign kunye noCeraVe le skin care. So she's been begging a lot of campaigns sana, so uyenza imali unomtiritiri akadlali kuyo yonke le nto yenzekayo, which is what umntu should do bethunani. Xa ufumene i-followers, ufumene i-spotlight, ulandelwa ngabantu, ufumana i-engagement kwi-social media platforms zakho, use it to your advantage, make money. Abantu bazothetha, uMamgqobhozi bazogobhoza, but wena sulale passagini ngokutshoka amahle, take that opportunity and turn it into money. So that's what nomtiritiri is doing ke bethunani. Hayi kucacile uba i-relationship yakhe noMayeni shem intle xa uMayeni ezawuthi share ezindaba zakhe zinkulu. Kuthiwe ke more is still coming. Uthe umntu oye wagesa uba le moto ngeyiphi le moto okanye ngeyiphi le company azawusebenza nayo uzawufumana nazo noba i-trip kunye naye, bagesa ke abantu. Anyways, congratulations ke kuTirelo. uMamgqobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.